Hola, ¿cómo están? Bueno, miren, hoy vamos a hacer algo que ya hicimos, pero que se los quiero mostrar otra vez para los que no lo hicieron o no lo vieron. Es el pochoclo en cajita en microondas. Súper rico. Yo a este le puse sal, pero le pueden poner azúcar o sal, es lo mismo. Miren, queda súper. Solamente necesitamos el maíz pisingallo, un poquito, como ven acá, es un poco más de una cuchara o 2 cucharas, y una caja. Una caja de té o cualquier cajita que tengan, que se pueda cerrar así. Lo único que vamos a hacer es poner el maíz en la cajita, lo vamos a cerrar y nos vamos al microondas. Más o menos en el mío fueron 3 minutos y medio a potencia bien fuerte. Ahora yo me voy al microondas, lo voy a poner y ahí cuando esté por sacarlo se los voy a mostrar. Pero lo tienen que hacer, es súper fácil, se pueden sacar un gusto en un ratito, sin fritar, sin fuego. El que tenga microondas lo puede hacer. Así que nos vamos para la... Miren, pasaron casi 2 minutos, ahora empezaron a explotar. A ver si escuchan. Empiezan a explotar los pisingallos, empezaron a hacerse los pochoclos. Vamos por 2 minutos. ¿Escuchan? A ver. Se pueden quedar al lado para escuchar. Cuando escuchen que todos empiezan a explotar, que se están abriendo, ahí lo vamos a sacar. Miren. Está girando. Están explotando. ¿Escuchan? Ahí se están abriendo. Vamos 2 minutos y medio. Ya estamos yendo para el tercer minuto. Miren, ahí lo puse 4. Están todos explotando. Cuando ya vea que pasa un segundito y no explotan más, ahí lo voy a sacar. Por ahora siguen, ¿escuchan? Siguen explotando. Uy, muy bien. Eso. Yo lo voy a sacar antes para no estar tanto con el video y les voy a mostrar. Vamos a agarrarlo. Miren, impresionante. ¡Uy! Siguen explotando. Muy bien. Así que después le ponen un poquito de sal o de azúcar o de edulcorante en polvo, como quieran, y que los disfruten. Les mando un beso muy grande.